Añárar lidaroré dórar fisóne karon ekzonor, híba óilde Borma sorkar. Borma sorkare Bangladecór sorkaroré hoiyé dé, añí manúic gosí loiyum 1,80,000, zodi Muramara asé dé fathi ín tuáñra dóri felo dé ói gile. Bangladecór sorkaroré nirdec diyé dé, Borma sorkare añárar lidaroré dóribolla, 1,80,000 manúic gosí lobolla. Bangladecór mazé házar házar, lak lak, 10 lakor uore Rohingya refugee asé. 1 lak refugee ore loi zaibo buli hoi baade añárar lidaroré dóri felaiyé. Bangladecór sorkare híyanor mazé fúañti sát diyé, Bangladecór sorkare dóri ore daháiye. Tóile añára aijja ziín así 8 lakor uore, iínoré Bangladecór nagoritto dibo dé né? Zodi nagoritto nodile tuáñra añárar lidaroré arrest gorí ore raikkó dé, tuáñrar añárar lidaror hosúri ki faiyó? Bangladecór mazé hon ainor mazé asé dé, honó hosúri sára, warrant sára, honó mamla sára, uggúa manúicoré arrest gorí baade endilla dhanda beri lagai fare dé. Zodi tuáñra sóiyi sóiyi añáráre modot goittó só, añárattú fight goríbar zorurot nái. Añárar lidare fight gorédde añárar dec añáráre firai dibolla. Zodi tuáñra zodi razaye, razaye zodi hotá hoi baade zodi añáráre zodi añárar moulik odhikar, zedún human basic right asé, zedún human right asé, iín zodi añára firai faidde ói gile añárar decór mazé añáráre de felo, añára zaiyum boi. Bangladecór mazé añárar 10-11 lak refugee asé, añára bekkín zaiyum boi. Zodi añára ziínolla buli dec firai fai, eriyóre añára zaga foijjé iín firai faille, añárar maa boin nirjatito noóile, añárar fuainde fonná fori faille, añárar fuainde dhaktor, mastor, militeri, bekkín boni faille, fulic boni faille, añárar decót, añára Bormar decór mazé oinno oinno koum ókkol zendilla gorí ore táki fare, endilla gorí táki faille, passport faile, citizen faile, añárattú zetúne mone hoó etúne decóttu neeli faille, zetúne mone hoó etúne decóttu goli faille, añára zodi oinno decór mazé zai baade añí Bormar en hoi baade passport loi foriso di faille, añára ehón zaiyum boi. Tuáñrattú honó hók nái dé añárar lidaroré endilla nirjaton goríbolla. Uggúa susto manúic, eduggún susto manúic loi giyó dé tuáñra. Tuáñra nirjaton gorí ore aijja 1 macór bebodánor mazé osusto gorí felaiyó, dhanda beri lagai diyó. Bangladecór sorkare zodi modot gorí fare dé ói gile añáráre añárar dec loi do, añárattú fight gorá noforer. Zodi tuáñra razaye razaye hotá hoiyóre zodi zatisonggor loi hotá hoiyóre zodi añáráre dec loi di fare dé ói gile añárattú aijja honó maincóttu fight gorá noforito. Añára 1992 mazé lata refugee óiyi dé, añí no óibar bout bosór age lata. Aij foijjonto añára Bangladecór mazé aijja 20-35 bosór. Bangladecór honó sorkare Bormar sorkaror loi ore boitók boi ore hotábattára hoi ore añárar dec añáráre firai no de. Añára sofor goijjí guñça 20-35 bosór. Sofor gorí ore añára ainor híkka sai táikki, añára beaini ham no gorí ainor híkka sai táikki, zatisonggor híkka sai táikki, añára duniyar híkka sai táikki, honíkka añárar bisar gorí no de dé tálla aijja añárar koumottú fight goríbolla mura feram mazé ostoro átot lowa foijjé dé. Zodi añára añárar odhikar firai loibolla zodi ostoro átot loi dé nan zodi tuáñra hosúri óiyoré zodi ziyólot golaiyóre uddá ói gile 1971 salor mazé tuáñra ito muktijuddolla bekkúne ostoro átot loila. Tuáñra ito óile hosúr bon, tuáñrattú yó ziyólot mazé gola foribó. Añí Bangladecór bekkúnoré sroddá rakíyoré hoiddé, somman rakíyoré hoiddé, añárar lidaroré zeto taratari fare eto taratari ziyólottú halas gorí do. Añárar zeduggún Rohingya báiyain ókkol ehón toklifor mazé asé, iínoré tuáñra razar loi, razar loi baade hotá hoi baade añárar decór mazé añáráre firai do, añárar moulik odhikar bekkín di baade. Añára yó manúic, añárattú yó basibar hók asé duniyar mazé.